Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Soy Pepa Tavero y hoy te voy a mostrar mi receta para hacer detergente líquido para lavar la ropa en la lavadora. En vídeos anteriores ya os enseñaba mis recetas para hacer detergente para la lavadora, en polvo y también en crema. Son recetas que han gustado mucho porque dejan la ropa estupenda. Me habéis hecho muchas peticiones para que os enseñe mi receta para hacer detergente líquido, así que aquí os traigo una de ellas. La de hoy es una receta muy sencilla, que da un resultado excelente tanto en ropa blanca como de color. Se trata de un detergente suave, que no estropea los colores de la ropa y se puede utilizar a cualquier temperatura. Es ideal para la ropa de diario que no está especialmente sucia y que no necesita de detergentes agresivos que con el tiempo la acaban estropeando. Hacer este tipo de detergente es mucho más económico que comprarlo en el supermercado. Estos son los ingredientes que vamos a necesitar. Jabón de taco, natural. Para esta receta no sirve el jabón hecho en casa. Para realizar esta receta, el jabón debe ser del industrial, especial para lavar ropa. Por ejemplo, lagarto, zote, chimbo, da igual el color, usa el que prefieras. Un perfumador para la colada. Su función únicamente es dar un buen olor a la ropa, así que si no lo encuentras o prefieres no usarlo, no es necesario que lo pongas. Si no lo usas, la ropa olerá a limpio y a jabón. Agua. Y un quitamanchas líquido. Yo utilizo este, que es el que compro habitualmente y sirve para manchas de todo tipo, pero tú usa el que tengas normalmente en tu casa. El quitamanchas también es opcional, aunque potenciará la acción limpiadora del jabón y la ropa quedará más limpia. Vamos a ello. Estas son las proporciones para 1 litro de agua. Saldrá poco más de 1 litro de detergente. Si quieres más cantidad, ajusta los ingredientes a la cantidad de agua que utilices. Comenzamos rallando el jabón. Si lo compras ya en escamas, te puedes ahorrar este paso. Si tienes un rallador, este paso no representa ninguna dificultad, porque el jabón es muy blando y se raya muy bien. Voy a utilizar 50 gramos de jabón rallado. Utilizo una báscula de cocina para medir la cantidad. Si no tienes báscula, puedes calcularlo a ojo sabiendo cuánto pesa la pastilla de jabón o la bolsa de escamas. En una cacerola, vierto 1 litro de agua y la pongo a calentar. No es necesario que llegue a hervir, pero cuanto más caliente esté, más rápido se disolverá el jabón. Una vez esté bien caliente, añado los 50 gramos de jabón y remuevo con suavidad para disolverlo bien. Es importante hacerlo con suavidad porque queremos evitar que haga demasiada espuma. Hay que remover hasta que veamos que el jabón queda bien disuelto. Una vez disuelto, hay que dejar que se enfríe por completo. Al enfriarse, queda con una textura como esta, tipo slime, como el Blandiblue. Ahora pongo en un vaso medidor 60 ml de quitamanchas y lo añado a la olla. La mejor forma de integrar los aditivos necesarios es removiendo con la mano para que se mezcle todo bien. Cuando ya está bien rota toda la gelatina de detergente, llegó el turno de añadirle el aroma. Pongo 2 tapones del aromatizador y sigo mezclando. Como he comentado antes, este paso es opcional y es únicamente para darle a la ropa el olor que más te guste. No influirá en el lavado. Para terminar de volverlo líquido, se sigue removiendo para que quede bien líquido, primero con la mano y luego con un batidor de varillas. Si lo prefieres, puedes utilizar una batidora desde el principio. Pon una velocidad baja para que no haga espuma y si tienes accesorios de varillas, úsalo. Una vez bien batido, llegó el momento de pasarlo a la botella donde lo voy a guardar. Voy a utilizar esta botella reciclada de detergente líquido. La he lavado antes muy bien. Y ayudándome de un embudo, lo vierto poco a poco en la botella. ¿Cuánta dosis hace falta para un lavado? Mi lavadora tiene una capacidad de lavado de 10 kilos de ropa seca. Para una colada de ropa de diario, yo pongo 2 tapones de detergente en un vaso de plástico, aproximadamente unos 230 mililitros. Aunque este jabón líquido podría ponerse en el cajetín como cualquier otro detergente, yo prefiero poner los detergentes líquidos siempre con el dosificador dentro del bombo sobre la ropa. Si alguna prenda tiene alguna mancha, puedes pretratarla poniendo un poco de este detergente sobre la mancha y frotando un poco con los dedos para que penetre bien en el tejido. Y después mételo en la lavadora como haces normalmente. Hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que te guste la receta tanto como a mí. Déjame un comentario y me cuentas qué tal te ha ido. Si te ha gustado el vídeo, dale a me gusta, suscríbete al canal y dale a la campanita para no perderte mis próximos vídeos. Pásate también por mi blog, pepatavero.com, donde tienes otros muchos consejos. Nos vemos en mi próximo vídeo. ¡Adiós!